tuk chuak nuam mule vo in mun kong hruai tu atang rin na a om reng ring tu ti tukin devotion ata na kan zir ho le don ani tilko te thil ti bung som le pali chang som ni le pani thu hi ilo ngai thla ho le ila Hreom tam tak tuarin pathian rama kan lut tur ani reng ani ti in zirtir te ho rilru an ti ngeta rin na a chuan omreng turin an fui zela lalpan athu malsom ro se amen. Ripple believe or not chuanin ti hianin asoya khovela sava upabernia ansoi Archaeopteryx anti chu an zirchianga achan chin zirchiang tu scientist ten an soidan chuanin he sava Archaeopteryx hi chetvel aze hoilo hle ni ome ahan thlo ve chang po in ain thunun ve thei reng lowa thina beng na lama pianga athlok mai thina atumangin anget hlei thei lowa ni an ti ani Mizoram ring tu zinga nge po hianin minget lo pathian thu hriat na le pumdana te principle nei lo Archaeopteryx sava ang mai ring tu asoi thiam le asoi oi omapiang te lama thekual ang chi hi kan om nualem ni o ti hi ngai tu na om fo thina tharau lam thil du viu angalang minget cher chor ni silo kan om nual te hianin alang tlatani tin phur changa ti hluaya rongbola lama po tan chak tak ama ero chu phur hun lai nei zu ziral le ta mai te po hi kan om thina hetianga luang thi chem hin ang mai ring tu je het lo ni phung het lo hetiang ang mi hi kan ni chuan hei kan hriat ata na apoi mo hle don ani rin na om ring turin kan thutluk na siam to a kan ding het turani a rinom taka isua zui tura du kan thlang to ani chuan thildang zong chuk kan kalsan tur lisa chiang taka kan tarlana atak taka kan kalsan ngal angai ani nakina tilavin tuna kan ti ngal angai thin kan du than chu kan du tak thaka kan von hi angaya Krista om reng tura kan in lan non mol te hi apoemu ani lalpa nangman min changro nangin min nei ro tia ama a kanin tuklu apoemu mani mihring te hi chakchang nei ni thin ma ila chaklo chang nei kan ni ve tho mok thina khem tu alo nai thina wang hianin kan boi ve phat fo thina ni chuta tak chuan hring nun reality hi kan ma chon thina kan rilru a har fi ma kan ngai poimo ber tur kan hriat chua thoi thei nan lalpa ma a kan kun tam apoimo ani engang khem na le har sat na po lo om sela kan rin na fia na po lo lang thin ma sela chuta tak chuan min khem na lama khemai lova lalpa lama kan rilru a har thoi thei na turin engtik lai po in lalpa he thila hian kanun konga hian engtin nge kati don engtin nge ka om don khem na hian ka thluk lo nan nangin min puila min chel ro min ti chak ro tia pathiana kanin kol tira atan puina kan dil fo poimo ani chu kan nun phunga kan nei to chuan engang khem na le har sat na le kan rin na fia na muna po khem tu min khem na lam atok tar lam hoi lovin chulama chon khem tu kha omma sela kan rilru kan thinlung kan tharau hian hoina lam tur dik tak kha are chuak thin don ani rinna omreng tur kan ni a rinna kan omreng theinan kan rin lalpa le kan rin na in nga na la li suwa hi kan nun lai pui kan thei ngil ngai lo hun khir zual la ya kan hriat chu masak ber kan tluk lu na ni fo turin tukina hian ama hi kan boi puya ama hi du thlan berania nget taka kan von anga yani
rin na omreng rin tu chuan arin na le arin chan Krista chanchin asoi tam thina adu zong ti na ai nam noi ain vol fo thina ni te ni suata na hlan thara anun atan apethar zel thina ni tukina hian rin na kan omem ti mani in ennon na khol thaber mai chu hei hiani khre alo thlenin isua izui zel thoven harasa na noya Krista irin chan zia lantirnan ama fak ithu chuang lovin engkima Krista le adu zong kan khriata tur kanin huam thin hian chuta chuan arin na akan om reng ti keima ni khre om na noya khan kanin fia thina ni achan chu idu than ber atana lali su ilo nei to kha ila du ber zel theinan ila boy pui ber kha angai tlata ituina ber po Krista chanchin soi kha ani zel kha ngai tlata he hi kan mamo ani ve chuan tukina hian rin na omreng turin tu than na fim takne lalpa nang mahi ka du cheni nang mahi ka nun in nga na na ka du cheni kanuna hin lo cheng ro ki po in karon pan cheni ti a ama nen in ton chil na ama nen in mu na phum fe tak kan nei angaya chu in to na chu kan rin na kal zel turatan hin apoi mo em maya chu wang chuan kanuna Krista in lar na hi kan thlak len kan ngai ngoi hi apoi mo em maya ni kan du than chia chu wanin kan du than lo zong hawa kha nol ngamila rin na hian rislak atu changa omve thina pathian rin na chuan nun thap ngamangai fo thin aman kan pek ngam khangai thina chumi in huam na nen chuan lali so Krista hi kan zi khangai thina ma se chuta chuan lalpa ro puina ero tarlanin om nge thin lalpa hi atha ma ama aring ngam tu te chunga achak zia lantir hin nuam ati zong takani a chuwang chuan tukina hian rin na om ring tu nitura ama kanin kat ngama ama kan tuluta adu zong anung tura atana kanin pengamani phot chuan pathian kan laka alo manga ama ring ngam tu te chunga achak zia alantirang chu chawani lo chuta taka lalpa aron chet na chuan kan nun hi nasale zwalin ati thang do na chak na phur na thatho na nen ke manita ngei po hian churin na akan dai ngam na chuanin amal som na kan dong do na ni ke ni tan lom na aniang lalpa tan lom na niang chu ania wangin tukina hian tirko ten rongan bol layan ti thinang khan khre om dam tak turin pathian rama kan lut tura ni rengani lalpa rong kan bola khavelin mel ma angin min ena kan tur turalom ti ril rupu rongan bol zel na khan poimo ta chu zirtir teril ru anti heta rin na achun omreng turin an fuya dia kha apoimo mai tukina hian lali so irin na nga itor na hian khre om ti inin sireng reng sula chuta chuan iril ru iti nge apoimo rin na chuan i om maringem ti nangma in fia in fui thar fo kha apoimo ani tukina hian he thu cha hi kanin nga na ta na vein kanun kong roi tu ta na itmang le thewang lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang lalpa kan pathian chung nung ber min mangai tu tukina hun tha min pele hi kan lo me ni chuak moi tak mangin min ron kan le akan lo me vena hian i khonga ina dong tu te hian rin na om ring tu nun tak chu kan nei phak the na turin ithu cha toy te kan ngai thlak mang khan nangin kan te na thu seila arkhyop terik sawa ang mai maya thina a chemang anga omnilo engang harsat na thlipui kara po itana ding nget rin na nget taka ding thin kan ni the na nangin malamin som tharle la lali so mingin kan dile amen